Matthew sut Kipana Thupha bung 9. Jesun mi thabeiya na khat ahatdohsa. Chang 1. Chujouvin konga atouvin agalkaijin ama khopia alut tai. Chang 2. Chuin veuvin, mihon alupna khun pumin langthi khat ahenga ahin puvin ahi. Aman atahsan jeu chu amun, langthipa jah a chun, Chapa, lungmong tah in umin, nachonset kingaidam ahitai, ati. Chang 3. Hichun veuvin, danthu sun ho kimkhat in alungthimun, Hipa hin Pathen ataitom e, atiuvin ahi. Chang 4. Hichun Jesun alunggel u chu ahen, Nanghon nalung uva ibola lunggilou navop u ham? Chang 5. Nachonsetna ho kingaidam ahitai tile, Thouvin lamjot in ti hoijo ti baijo am? Chang 6. Ahoi hita jongle, Mihem Chapan leiset chunga michonset ngaidamna thahat aneije ti nahetna dingun, atin. Hichun alangthipa jah a, Thouvin, nalupna kilah inlang, na ina chetan, ati. Chang 7. Chuin amapa athouvin a-in lama achetai. Chang 8. Chuche amu phatnun mipi chu akicha tauvin ahi. Chule hitobang thuneina mihemte pea Pathen chu avahchoi tauvin ahi. Jesun Matthew akou. Chang 9. Jesu chua konin achen ahile, kaidong amin Matthew kiti mi khat kaidonna muna atou amun ajah a, Kanung hin juijin, atin ahile, ama akipatdoh in anung ajuitai. Chang 10. Chujouvin chuche ina ane dingin atouvin ahile, veuvin, kaidong ho le michonse ho tamtah ahungun, Jesu le aseijui te ho chutoh ankong aumkhomun ahi. 11. Pharisee hon chuche amuvin aseijuite adongun, Nahilpauvin ibola kaidong ho le michonse ho toh an anehkhom ham? atiuvin ahi. 12. Aman chuche ajan, Atidamten louthem angaipouve, adamlouten bou angaijui. 13. Nangho cheuvin, keiman kithoina kangehpoi, kikhotona bou kangeh e, ti hi ipi kiseina ahi kakihilun. Ijeh inem itile keima michonphate kouva hung kahipoi, michonsete kouva hung jot kahibouve, ati. An ngol thudola kidohna. 14. Chupettah chun John seijuite ahenga ahungun ajah a, Keiho le Pharisee hon la an kangol mat chet jiuvin, nangma seijuiten an angol ji hih un. Hiche hi ijeh ham? atiuvin ahi. 15. Chuin Jesun amaho jah a, Moulang chun aloite aumpi lai sungsea aloite chu kingaise thei ngai jouvem? Amavang moulang chu akomuva kona akipuimang ni hunglhung ding ahi. Chuteng chule an angol dingu ahi. 16. Koiman pon sopnem lou lai halin pon lui abeh ngaipoi. Chutile abehna chun apon chu aloiset cheh joh ding ahi. 17. Chule mihemin lengpi twi thah savun peng luiya akhum ngaipoi. Ichuti bol le apeng chu atum keh jin, atwi along jalin, apeng jong amang jin ahi. Amavang lengpi twi thah chu apeng thah a akikhum ngaije. Chutile bou anin akihuhbit jin ahi, ati. Vaihompa chanu adamsah chule Jesu pon thamkha numeinu. 18. Hicheng thu chu asei pettah in, veuvin, vaipo khat ahungin, ama chibai ahung boh in, Kachanu tutah chun athin ahi. Ahivangin nangma hungin lang, ati, hung tham le chun hing ding ahi, ahung tin ahi. 19. Chuin Jesu akipatdoh in anung ajuijin, aseijuiten jong ajuijun. 20. Chuin veuvin, kum 12 athi longa na a numei khat in anung lama ahungin alungthimin, 21, Apon jengcha hi thamkha jongleng kadam ding ahi, tin apon mongkai athamin ahi. 22. Chuin Jesu akiheijin amanu chu amun, Chanu, lungmong tah in umin, natahsanin nadamsah ahitai, ati. Chua pat chun amanu adam hel tai. 23. Chujouvin vaipopa in ahung lhun lut phatnin, sumkuli mut teho le mipi poh vengvung chu amun, amaho jah a chun, 24 Potdoh un, ijeh inem itile chapangnu chu athi ahipoi, a-imu ahibouve, atin ahile, amahon anuisat tauvin ahi. 25 Ahivangin miho chu akaidoh in, insunga alut in chapangnu khut atuh in ahile, amanu athou tai. 26 Hichun, hiche gam sese a chun hiche thu chu akithang soh tai. Mitcho tenin kho amu. 27 Chua konin Jesu achen ahile, mitcho ni anung nunga ache lhonin, Vo David chapa, neilungset in, tin asam lhonin ahi. 28 Chuin aman insung alut phatnin, hiche mitcho teni chu ahenga ahung lhonin, Jesun ajah lhona, Kei hin hichu bol thei jinte ti naginchat lhon em? tin adongin ahile, amanin, Henge, Pakai, ati lhonin ahi. 29 Chutah in aman amit lhon chu akhoijin, Naginchat bang lhonin nachung lhona chutahen, ati. 30 Hichun amit lhon ahah tai. Chuin Jesun amani chu hakhamin akhamin, Chingthei lhonin, koima hetsah lhon hih in, ati. 31 Ahivangin amani apot lhonin, chuche gam sese a chun ama min chu aphong jal lhon tai. Jesun paomo khat apaosah thei. 32 Chuin acheuvin ahile, veuvin, lampia thilha vop mi paomo khat ahenga ahin puijin ahi. 33 Thilha chu adeldoh phatnin, apaomopa chu apao tai. Hichun mipi chun kidang asauvin, Israel lah a hitobang kimukha hih e, atiuvin ahi. 34 Pharisee ho vangin, Thilha ho lengpa mina thilha ho adeldoh hichu, atiuve. Jesun mipi akhoto. 35 Chujouvin Jesu khotin le vengtina avah le avah len, akikhopnau in tina thu ahil len, gamsung kipana thupha ahil lhang len, hivei namkim le nat namkim adamsah tan ahi. 36 Miho chu achingbei kelngoi honcha banga agenthei jouva, achehchau jeh u chun alung ase lheh in ahi. 37 Chuphatnin aseijuite jah a, Chang at ding atam lheh in, ahivangin natonga alhom e. 38 Hijeh chun achang atna a dinga natong ho ahin soldohna dingin chang neipu henga taovun, ati.